Contrabanda di hende ta eigenlijk ora bo un hende ta yega sin permiso na bo pais. E ta manera nos ta yama un grensoverschrijdend delict. Esaki men as simple as hendenan cu ta bin cu un boto for di Colombia of Venezuela cu no tin permiso pa ta kinan, e ilegalnan manera nos ta bisa, cu ta haci esey ta esun cu ta smokkel nan. Dus esei ta e smokkelaar. E persona mes ta eigen smokkelde e no ta strafbaar, pero e persona ku ta smokkel nan si ta strafbaar. Dus si bo ta komprondé esei ku ta bisa esei ta kontrabanda di hende. Mes ku meskos ku bo tin kontrabanda di droga, kontrabanda di arma, bo por tin kontrabanda di hende. Esei ta e smokkel. E trafikashon di hende, e mensenhandel ta algu diferente. E por kuminsá komo un smokkel, e por ta ku un hende a yega akinan ilegalmente pasobra e no tin permiso pa ta akinan. Pero e ta haña su mes den un situashon ku nos ta yama sklavitut moderno. I dikon nos ta bisa esei? Pasobra e persona ta den un situashon ku e por ta ku e ta trahando pa un hende den un kas, den un kompania di konstrukshon, den un tienda òf kualkier otro trabou ku e no tin su libertat realmente. Esei ke men ku por ta ku el a wòrdu trese kinan ku un gañamentu, un bunita storia over di kiko nan ta bai hasi kinan, kuantu plaka nan ta bai gana, unda nan ta bai keda, etsetera, etsetera. Pero momento ku e persona ta yega bèrdat einan, e situashon ta ful diferente. E por ta ku e trabou no ta esun ku a wòrdu primintí, dus tin biaha nan ta bisa e bo ta bai traha den un bar, pero al fin al fal e mester bira un prostituta. Òf si nan ta bisa bo ta gana tantu dòler pa siman, e ta mitar òf ménos di esei. E apartamento ku a wòrdu primintí no t'ei, pero nan mester drumi ku tres, kuatro otro hende den mesun kamber, etsetera. Kosnan asina. I vooral si bo ta haña un situashon ku persona i ora no tin su papelnan, manera hopi biaha e pasport ta wòrdu kitá si nan tin permiso pasobra e ta sosodé ku hende ku ta legal kinan tambe ku ta ilegal kinan, dus eigenlijk esei no ta hasi muchu diferensia, pero si nan tin un permiso pa traha kinan hopi biaha e permiso ta wòrdu wantá dor di e doño di trabou, pasport ta wòrdu wantá, dus kosnan ku ta importante pa un persona e no tin den su poder. I imaginá bo mes si bo ta den un situashon ku bo no tin bo libertat, por ta ku bo no mag di sali for e kas, bo no tin libertat di bai unda bo ke bai, bo no tin oranan liber, kosnan asina. I si bo ke kaba ku esei i bo ke bai, bo tin mester di bo pasport, pasobra si bo no ta kinan la di kinan, bo ta di Venezuela, Colombia, wherever, bo ke bai bek bo pais tòg, pero sin pasport bo no por. Dus e dor di esei e doño di trabou ku nos ta bai wak e trafficker e ora ei ta esun ku tin poder riba bo, multiple afhankelijkheid nos ta yam'é. Bo ta asina dependiente di un persoon pa tur kos, pa bo kuminda, pa bo lugar di keda, pa bo trabou, pa bo libertat, pa tur kos ku esei ta konstruí un situashon di eksplotashon di sklavitut moderno i esei ta trafikashon di hende. Esaki ta E Arubiano, bo website.